Shvngbe svng pàmvrà vpǿì we nv̀mchv̀ng maq dèni lv̀ngcha nvng cing we tvyø̄ taq nø kvtnv́mlv́m dang taq vjú zí lún we mvtúrì nvng transform kèní dvbvng lún we mvtúrì pungwà dang svng tiqtit tvlē nø dvshv̄nglv́m íe. Vpǿì we nv̀mchv̀ng maq vyúngkv̄n yv̀ng kvtnv́mlv́m taq vchak we mvtú pungwà dang v̄le. Tiq taq vtì, vní taq vba, vshø̀m taq nv̀mbø̀ng, vbì taq rvtø̀ lv̀ngcha nvng yoga bvløng, pungwà taq nv̀mpø̄nrì íe. Yalòng mvtú pungwà dang kø̀mcøp kvt wa èkatnò we vyúngkv̄n yv̀ng dvrèrì shvla we mvdv̀m yoga bvløng bvlangrì shv̀r nø shúng we angshírì vtoshì lúnlv́m í daqe. We mvtúrì kaq transform kèní gø dvbvng nø pvrv̄na lúne. Tiq taq vtì wa we nø vyúngkv̄n yv̀ng dvrèrì dvpvt màv́l mvdaq vchak we íe. Transform í nø vtì taq vbá we mvshèr we dvtrì svng dvshéràe. Vsvng nø pH 7 vtì svng aì dø tiqdvchá vyúngkv̄n yv̀ng dvrèrì dvpvt gø vtì shèllv́m nø pH 6.5 rà we íe. Transform í nø vtì ang dvjà svng dvcøpmaò nø mvshèr we pvlarì svng gø dvshéràò nø oxygen dvt svng hánga lú nòe. Vní taq vba wa we nø vyúngkv̄n yv̀ng mvkvtshì we vzv̀ng kaq rvgaq svng shvrá weí transform lv́ng nø vba taq vbá we màshvla we dvtrì svng dvshéràòe. Vba svng téwa shvla dø dvcøpmaòe. Vba taq vl we vjú zí lún we bvløng bvlangrì gø téwa luqlv́m v̄le. Myanmar móngdàn taq dvtnv̀m pø̄n lv́ngshì we nø mvme cénǿng í bǿì we svng yv́ng lúnshìe. Vba nø mvcat we zø̀ we bø̀n daq nø vba taqkèní vjú zí lún we bvløng bvlangrì gø vmvng weí vba gø zaq daq nø rvgaqrì gø gvyaq daqe. Vyúngkv̄n yv̀ngrì gø angshí mvshóng nø yúmlung we íe. Vshø̀m taq nv̀mbø̀ng transform toniò nv̀mpø̄n svng lv́ngshì weí nv̀mbø̀ng nvng lv̀ngcha vlíng vpo we ínìgø zá nò we vzv̀m v̄le. Ang bøò mvdø̀ng vtì aq we ang rø hǿng svng gø yv̄ng dvzv́r we ang røcè luq dvzv́r we mvdv̀m ang tø̀ng nònggùn gø v́l dvzá ròe. Rvtø̀ lv̀ngcha vlíng vpo we ínìgø wawa dø vngaqlv́m rvzaqe. Vbì taq lv̀ngcha nvng bvløng dènila Myanmar móngdàn taq vkatshì vháng vtv̄ng rvtø̀ nø 40 degree centigrade kèní 47 degree centigrade høq v̄le. Vyúngkv̄n yv̀ngrì nø vkatshì zìdvng 35 degree centigrade lv̀mpv̄ng taq wa dvyø̀ vzø̀m nø bv̀nlì wae. Vkatshì zìdvng vháng nìnø dvyø̀ vzø̀m we màvl rvt ang tø̀ng shvlálv́m dang taq nònggùn yǿm nø angshí gø mvshúng daq we íe. Transform nø vkatshì zìdvng 40 degree centigrade høq bv̀nlì wa we dvyø̀ vzø̀m we taq dvbvngae. 40 degree centigrade vlē lú ngò kvt 80% bv̀nlì wa we dvyø̀ vzø̀m we dang taq dvbvngae. Shø mvzaq nìgø tiq lvbán høqshaq zǿma lúne. Ang tø̀ng shvla lòng rvt vtìí límkéò nìgø zán lú nòe. Zì vbá rvt insai tiqpv̀nò angshøng rvt ang tø̀ng taq bvløng bvlangrì vjā lòng svng gø shvyúma lúne. Lv̀ngdø̀m pungwà taq nv̀mpø̄n, nv̀mpø̄n wa we nø transform svng lv́ngshì weí ang tø̀ng dvpvt rà lòng shàv́mshì we nv̀mpø̄n svng v́m lúnlv́m rvt dvba ngòe. Ang tø̀ng dvpvt mvdø̀ng vchak lòng NPK mvdv̀m ang tø̀ng dvpvt rà we dvt 16 pv̀n vbá rvt vhàraq kø̀mzøp nø ang tø̀ng shvlálv́m v̄le. Shàv́mshì we nv̀mpø̄nrì tiqwv́r shvyúm lv́ngshì lungí dàduqrì shvyúm lú nò nø rvgaq nv̀mpun shvlē svng tiqdvtv̀ng shvlá dvzá ròe. Wewa mvtaq vyúngkv̄n yv̀ng angshírì svng gø gvzà shúng dvzá ròe wa nø paqzí zi we shv̀ngkà tìyø taqkèní lù nø dvshvngshì we íe. Shvngbe svng pàmvrá.